Saluton al ĉio, jen vu dia via dio. Hodiaŭ estas merkrede kaj nun mi estas en la klasĉambro por mia aktora kurso, kiel vi povas vidi. La pordo estas tie, unu el miaj amikoj estas tie. Kaj mi simple devas esti ĉi tie dum la sekvaj tri horoj kaj mi faros ĉi tiun scenon, kiun mi priparolis en la antaŭa filmo, kie mi parolis pri tio, ke mi devas kisi alian virinon, do ni vidos kiel tio progresos. Kiel vi povas vidi, mi faris multe da notoj, kaj hodiaŭ mi simple espereble povas filmi parton de la klaso, verŝajne simple filmos dum la interrompoj, sed ni vidos. Do mi ĵus faris la scenon, en kiu mi devas kisi la alian virinon, sed fakte, kiam mi estos en la sceno, ĝi estas tute plena de emocio, kaj tiam ni subite decidis che ni ne volas kisi tute en la momento. Do ĉio simple ŝanĝiĝis kaj mi fakte tre ŝatis la finan aspekton kaj ĉiuj aliaj same opinias. Ili diris poste: "Oh, estas bonege." Do eble mi ja povas esti aktoro. Eble mi ne simple estas fekulo kaj mi havas mi ne scias, eble mi havas estontecon en ĉi tiu kariero. Ni vidos. Do ni nun estas je la fino de la videoblogo. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, disdonigi, follow me on Instagram, Nicole Velez. Yes, sekvu ŝin, ŝi volas famiĝi. Do jes, se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Ankaŭ mi forgesis mencii, ke mi devas paroli ne tiom laŭte nun, ĉar miaj bogepatroj jam dormis. Mi aĉetis magneton. Kaj vi verŝajne pensas: "Evil dia, kial vi bezonas magneton?" Nu, kompreneble, mi ne simple aĉetis ĝin, ĉar mi pensas: "Ho, estus bone havi magneton." Mi aĉetis ĝin, ĉar mi intencas magnetumi. Do magnetumado estas nova sporto, kie oni uzas magneton kun longa ŝnuro kaj ĵetas ĝin en la akvon kaj tiam tiras ĝin sur la grundo de la, mi supozas, la rivero aŭ la maro, la oceano, la elfluejo, mi ne scias. Sed vi tiras ĝin tiel, kaj kiam vi faras ĝin, eble vi kaptos ion metalon el la akvo. Do eble ĝi simple estus, mi ne scias, forko aŭ io tia, sed eble povas esti tre bela luksa kolĉeno aŭ io tia. Sed nun mi volas montri al vi la potencon de ĉi tiu magneto, kaj mi devas esti ege zorgema, ĉar fakte ĝi ja estas ege potenca. Ĉu vi ĉiuj estas pretaj? Do miaj bogepatroj dormas tie, do mi devas esti ne tiom laŭtaj. Okay, bone, mi havas la magneton kaj jen la manĝilarojn, do eble ni elektu forkon unue. Tio estas ege laŭta. Tio estas ege laŭta, bone. Do fek, ĝi estas preskaŭ gluita al ĝi. Rigardu ĉi tion. Do unu momenton, mi devas... Oh, fek! Mi tre ŝatas ĉi tion. Do eble estas io alia, kion mi povus kapti ĉi tie, sed ne tiom laŭta. Unu momenton. Ŝajne ne estas metalo. Do mi trovos ion alian. Estas mia ventumilo tie. Do jen la ventumilo. Fek, mi pensas ke eble... unu momenton. Eble vi vidas, ke la ŝranko fakte kaptis la ventumilon. Do ni provu denove. Kiom fek bona! Ege bone, jen la fino de la filmo.